Ашшӗсен канашне нумаях пулмасть республикӑри хӗрарӑмсен 16-мӗш съездӗнче йӗркелесе ячӗҫ. Ҫӗнӗ общество юхӑмӗн тӗллевӗ ҫемье ҫирӗплӗхӗшӗн, ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе ӗҫлесси. Паян ашшӗсен республикӑри пӗрремӗш слечӗ иртрӗ. Ун пирки пирӗн сюжетра тӗплӗнрех. Ҫӗршывра хальлӗхе кунашкал организаци ҫук-ха. Чӑвашсем ашшӗсен канашне пуҫарса яракансенчен пӗрисем пулчӗҫ. Республикӑра паянлӑха 24 районта ашшӗсен канашӗ ӗҫлет. Ҫемье вӑл чи хакли. Ҫумра арҫын пулсан вара хӗрарӑм хӑйне хӳтлӗхре туять. Телейлӗ ҫемье пултӑр тесен пӗр-пӗрне ӑнланма, хисеплеме, каҫарма пӗлмелле. Ҫакӑн пек ҫемьесенче вара шӑпӑрлансем телейлӗ ҫуралаҫҫӗ. Ҫакна эпир пурте лайӑх ӑнланатпӑр. Анчах та статистика кӑтартӑвӗсем пӗрре те савӑнтармаҫҫӗ. Республикӑра кашни иккӗмӗш ҫемье арканать. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Пӗрисем ӗҫке ереҫҫӗ, наркоманипе аскӑнаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсем пурӑнмалли ҫурт-йӗр пулманран пӗтеҫҫӗ. Республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенчен ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Вӗренекенсенчен 62 проценчӗ тулли мар ҫемьере ӳсет. 17% ачан ҫемйинче ашшӗ-амӑшӗ ӗҫке ернӗ. Тепӗр 21 проценчӗ вара тулли ҫемьере ҫитӗнет. Ҫамрӑксем эрех серепине лекни вара пушшех кулянтарать. Вӗсенчен ӑҫтан сывлӑхлӑ ӑру ҫуралтӑр-ха? Кӑҫалхи статистика тӑрӑх салтак аттине тӑхӑнас текен 33% арҫын ачан сывлӑхне ҫирӗп тесе палӑртнӑ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, арҫынсем хушшинче вилекенсен шучӗ пысӑкрах. Вӑл ытларах тӗрлӗ чире пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех республикӑри демографи лару-тӑрӑвне ӳстересси тӗп вырӑнта. Ҫемьере пӗр ача ҫуратнипе ҫеҫ мар, иккӗмӗшне те, виҫҫӗмӗшне те, тӑваттӑмӗшне те ҫуратмалла терӗ. Малашне ашшӗсен канашӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесенчи ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе ӗҫлӗ. Паллах, атте сӑмах пулни лайӑх, анчах тӑван аттене ҫитекенни ҫук. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.